to us and the benefits of it to the people of the Seychelles. That scheme is relevant to a number of cases that we have before us, people having made application under that scheme and then waited decades and nothing's happened. So thank you very much for coming. The floor is yours. Yeah. Thank you, Madam Chair. The housing scheme, one of the main objectives is actually, Petet i a pli bon koz an Kreol. An Kreol, en? Sorry. Si ou koz Kreol, Msye Barbe. No problem. E koz en pti pe pli for osi tou, silvouple. Wi. Sa pe tradwir. Akoz pour dimoun konpran pli byen. Because I understand that it's been changed recently, the housing scheme, the way that you identify who's eligible. Yes, correct, yes. We're really interested in historically, I think, how it was, yeah. All right, yeah. And then you can tell us the changes. Okay. Thanks. Wi, konman ti fonksyonnen dan lepase, dan sa lepok ki Madanm Anakoura pe koze la. Mon pa pou napa tou detay lo ki mannyer ti fonksyonnen bann letan Madanm Anakoura, en. Mon a eksplik zot rezon akoz. Akoz mon laliny travay ti en pti pe an deor housing mwan, en. Mon ti pe fer plito lo kote land management avek arpantaz. Ler mon ti ganny donnen responsabilite sekreter prensipal pour later ek lakaz an 2017, minister ti'n deza, son bann letan presedan, konmans fer bann demars pour nou kapab, si ou le, get en fason pli obzektif pour nou fer alokasyon later ek lakaz. Prensipalman lakaz, kot depi 2013, as far ki mwan mon konnen, ti annan en konsiltan ki ti pe travay avek Departman Lakaz pour li kapab fer serten resers sikolozik, si ou le, lo bann fakter ki enpakte bann kliyan ki apply lakaz avek minister. E enn bann rezon akoz zot ti pe fer sa resers, se pour kapab vin avek bann serten paramet pour nou kapab priyoritiz aplikan baze lo zot sitiasyon avek bezwen. So sa travay ti'n deza. So what, if you're moving to a more objective criteria, what was the criteria that applied previously? Okay. Recommendation from the district administration? Baze lo mon konpran avek detrwa lobzervasyon lo bann case file ki mon'n deal avek dan bann letan ki mon'n antre lofis, se ki lofis distrik avek Departman Lakaz, zot asize, zot compile en lalis priyorite pour sak alokasyon. Par egzanp, si nou annan en proze lakaz pour nou donnen dan distrik respektif. So, Sorry, ti district admin, savedir DA, it can be the DA and the MNA, konman sa ler mon dir district authorities, basically sa de konponan. District admin ek MNA. Be lefe ki district admin sa letan ti ganny swazir lo baz ki bezwen siporter SPPF, e DA, MNA parey, ki kalite kriter zot ti ganny donnen pour zot fer sa determinasyon? Enn bann rezon, from mon konprenezon, enn bann rezon prensipal akoz ki ti DA avek MNA, se ki nou pe pas lo premye konponan la, en? Bann premye konponan ki enportan dan sa deliberasyon. Se ki zot konnen en pti pe pli byen. Sorry, what's the first component? I'm getting to it, Madam Chair. Yeah. So, lefe ki DA avek MNA, zot konnen en pti pe pli byen zot bann dimoun avek zot bann bezwen. Normalman, zis parey i ete dan leka la. And so they know about their political affiliation. I'm talking more about the housing requirements, Madam Chair, in terms of the housing situation of the applicants. I guess, you know, the reason I say that is because most of the people that come before us didn't support the party. And they're saying that it was that knowledge that they were not affiliated with the party that led to them, their forms being lost, not being allocated land. When this study was done, did that become apparent that political affiliations were guiding the allocations? Well, I cannot, mon pa kapab vreman reponn sa, Madam Chair, because I was not part and parcel of such initial allocation procedure back then. I'm just telling you, baze lo mon konesans, avek lobzervasyon, swa dan bann files, avek bann meeting alokasyon. Me MNA avek DA, ler zot ti ganny demande pour fer sa bann seleksyon, eski ti annan en set criteria konmsi ki zot ti ganny donnen? lo kwa pour zot fer zot desizyon? I paret pour dir kriter i baze lo zot konesans ka sa dimoun, baze lo bann diferan enteraksyon. Si ou'n vin kot mwan avek ou problenm, mon'n vin vizit ou, e konpare avek bann lezot aplikan ki annan dan distrik, lekel ki pli dan bezwen, etsetera. So, from zot konesans, avek bann lalis ki Departman Lakaz i sirkile, zot zwenn ansanm avek zot housing officers, anmenmtan avek departman, e pour zot kapab constitute sa ki nou apel en lalis priyorite. E sa i osi ganny diskite lo en baz final avek en komite alokasyon ki enkli bann lezot partener, tel ki ledikasyon, social affairs, Lazans Proteksyon Sosyal, ensidswit, pour zot kapab pran en desizyon final lo lekel ki ganny lakaz. Par egzanp, si nou annan 10 lakaz pour donnen, lekel sa 10 dimoun dan distrik ki pou ganny sa 10 lakaz. Sa i en pti pe sa ki mon kapab deduce, mon pa kapab dir 100% accurate, sa ki mon kapab deduce as part of the process, e akoz ki ti annan serten motivasyon pour nou bouz away en pti pe from sa prosedir. Sorry, so depending on how well they knew the people, so there was no who's most in need. That wasn't the primary consideration. It was how well they knew the person. No, how well they knew will depend on who's most in need based on the circumstances. When I say circumstances, the housing conditions, who has been on the housing list and paying, those are criteria that I know of, which they will actually look at it as a important factor to decide who is a priority for the district to be allocated with a house. Be sa bann kriter la ti ganny ekri kekpar par Lands Development ki ti anvoy kot sa bann dimoun, kot DA, etcetera? I haven't seen any documentation to that effect when I assumed office. Yes. Me ou, dapre sa ki ou'n vwar, ou mazinen ti annan lezot kriter ki ti antre ladan, oubyen ki sa ti ganny fer in a fair and clear manner? I en pti pe difisil pour mon donn ou mon lopinyon, Madanm Chair, avek tou respe. Yes. Madanm Purvis, mon pa Chair. Msye Babe, en bann kestyon, se ke, vi ki napa lalis rasyonnel, bann kriter etabli, bann requirement, i fer anmenn bokou spekilasyon akoz demen, en lot dimoun i vini, en lot DA, en lot MNA i vini. So, vi ki napa nanryen ki etabli, kekfwa, i zis son konesans dir, Msye Babe, dan tel sitiasyon, annan de, trwa zanfan, lontan lalis, e parfwa lalis priyorite i fer 10 an osi. Wi. Lalis priyorite ki fer 15 an. So, dan sa priyorite ki fer 10 an, 15 an. Problenm se ki napa rasyonalite ladan. But, 20 years longer, right? They're still waiting. To get back on the point, maybe I should just summarize a little bit of the situation when it comes to the housing sector. Basically, for Dir ankor, wi. Nenport laplikasyon lakaz. Msye Babe, koz en pti pe pli dousman, silvouple. Pli lantman. Nenport laplikasyon lakaz, ou bezwen enn pe travay. Dezyenm, ou bezwen annan 18 an and above. Trwazyenm, ou bezwen pe kontribye dan skim, 18 an and above, ou pe travay. 18 years and above. And then, ou bezwen pe kontribye dan home saving scheme. But you have to be working. Yes. Yes. So if you've been denied security clearance and you can't work, you've got no hope of getting a housing assistance. Yeah. So, once ou'n satisfer sa trwa requirement. Pardon? Trwazyenm, ou bezwen pe kontribye dan home saving scheme. Now, home saving scheme was established dan bann letan 2010, par la. So, tou bann dimoun a bann letan ti pe ganny ankouraze pour zot fer zot kontribisyon dan home saving scheme. So, si ou pe al dan alokasyon lakaz, an priyorite ou bezwen gete lekel sa bann dimoun ki pe meet sa bann kriter, e tou bann dimoun ki apply en aplikasyon avek minister, zot in bezwen pe zwenn sa bann kriter a sa moman letan. Then, lezot fakter i vin en pti pe lo sitiasyon sa dimoun, ki bor ou pe reste, petet konbyen zanfan ou annan, ki sitiasyon ki ou pe dormi, bann lezot fakter sosyal, eski i annan vyolans domestik, eski i annan labi seksyel, bann zafer koumsa. So, Housing officer i pou konnen sa bann lenformasyon lo sa bann dimoun, baze lo sa bann vizit ki li i fer avek lenteraksyon ki i fer avek sa kliyan. E normalman, distrik osi pou bezwen konnen akoz i zot dimoun. Ler mon dir zot dimoun, i dan distrik avek zot. So, zot bezwen annan sa lenformasyon lo sa kliyan. Prezan, ler nou pe koz... Sorry, housing officers, zot anploye par Minister, Minister, yes. Lands and Housing. Housing, correct. Yeah, development. So, me i annan enn pour sak distrik, oubyen konman i fonksyonnen? I annan enn pour sak distrik, me selman sa bann letan, nou ti annan apepre, ler mon zwenn, nou ti annan apepre wit housing officers, savedir en housing officer i pe cover apepre kat distrik, OK, at one go. Yeah. E sa en ta louvraz? Yes. E zot kapab cope? Well, mon krwar zot in seye. Prezan ler i vin avek alokasyon, alokasyon i pirman relye an term kantite lakaz ki gouvernman pe fer. E normalman, gouvernman pou fer lakaz, i annan proze minimum ki zot kontrakter i delivre dan 2 an. If we lucky, si i annan bann konplikasyon, i al dan 3 an. Me annan proze ki'n fer li 4 an, ki kontrakter ankor pe delivre, pe fer proze, en. So, mon anvi fer sa pwen akoz i relate back avek kantite letan dimoun i espere. Si pei, akoz nou pou ganny larzan pou fer lakaz, nou bezwen rely lo bidze nasyonal. E sa bidze ganny partaze aproporsyone parey zot konnen. E si minister li, ler i ganny son aproporsyonnman bidze, i kapab kouver en serten kantite lakaz. Par egzanp, ler mon ti pe zwenn, nou pa ti pe fer bokou proze, nou ti pe fer plito bann proze rezyonal. Nou ti annan bann proze, par egzanp, Grand Anse Mahé ki ti en proze rezyonal. Nou ti annan Takamaka ki ti en proze rezyonal. Nou ti annan Saint Louis ki ti annan en proze rezyonal. E ler ou dir proze rezyonal, ki savedir satisfer bann zabitan dan sa rezyon? Par egzanp, pour en proze Grand Anse Mahé, pou bezwen tous bann zabitan Port Glaud, Grand Anse, Anse Boileau. En proze Takamaka, i a kouver Takamaka, Anse Royale, Baie Lazare, en legzanp, even Au Cap. OK. Ensi de swit. So, bann dimoun dan sa rezyon, zot kapab apply. So, ou kapab mazinen prezan kantite dimoun ki annan, ki pe, si ou annan 36 lakaz pou donnen, ki pe sey pouse pour sa 36 lakaz. Is it possible if I'm living in one district and I see all these houses being built in another, and I've been on the list for over a decade, that I can be moved into that district, into one of those houses? Si en proze rezyonal, wi. Si ou annan en proze dan ou distrik ki pe vini, gran posibilite, non. Akoz ou bezwen en striktir e lankadreman ki mannyer ou apros sa. E sa i tou depan lo stratezi gouvernman, ki mannyer zot pe deside, par egzanp, enplimant en proze. So what, if it's an original project, did you say? Yes. What does that mean? Back then it was a regional project. Ler mon dir back then, Madam Chair, I'm referring to dan bann letan 2016, 2015, 2017. OK? Sa i tou depan lo provizyon ki annan dan bidze pour fer lakaz. Sorry, I'm a little confused. Let's say I live in Anse Royale and there's housing happening at Perseverance and I've been waiting, waiting, waiting. Can I move to Perseverance? Yes, you can. I can. You can. Basically, an term alokasyon lakaz Perseverance, nou ti konnen ki gouvernman pe delivre apepre 100 lakaz tou le lannen, dan bann letan avan 2015, 2016. So, sak distrik ti ganny en kota, par egzanp, 10 lakaz pour bouz dan Perseverance. Si at that time, lentansyon gouvernman se ki pour nou maksimiz proze lakaz lo Perseverance, so larzan pe ganny mete dan bidze pour nou fer lakaz maksimonm posib Perseverance, nou pa pe focus lo distrik. So, ler, Sorry. Yes, sir. Perseverance ti en ka diferan ki lezot. Wi. Si ou reste Grand Anse Mahé, i annan en regional project Grand Anse Mahé, ou kapab apply, me si ou reste Glacis, ou pa kapab al Grand Anse Mahé. Petet I will take a step back pour mon pa konfiz zot, ma repenn en portre pour zot, en. Parey gouvernman i kapab deside ki stratezi pour enplimante, baze lo prozeksyon bidzeter. Si zot pe dir ke nou pou met lanfaz lo Perseverance akoz i pou kout nou pli bon marse pour nou fer plis lakaz Perseverance, then nou pa pou fer distrik dan bann proze dan distrik respektif. So, in ariv en peryod letan, mon pa kapab dir egzakteman kan, akoz i ti en pti pe avan mon letan, kot bokou latansyon ti ganny mete pour nou maksimiz proze lakaz lo Zil Perseverance. E sa bann letan, si mon memwar i bon, pa pran mon 100% correct lo figure, me selman nou ti pe delivre nou apepre 100 lakaz, 100 linite lakaz par lannen. So, i kapab dan bann peryod letan 2014, 2015, pli tar 2016 perhaps, or even before 2014, kot si nou pe delivre 100 lakaz, then nou bezwen partaz sa 100 lakaz par sa bann 25 distrik ki ti egziste at that time. E pour li fer sa, nou dir, ok, sak distrik i ganny kota 10, e sak distrik i bezwen travay lo lalis priyorite pour sa 10, e komite alokasyon i zwenn pour kapab pran desizyon lekel ki ale, and so forth. I kapab distrik i vin avek 20 non pour 10 unit, e komite alokasyon i asize, i delibere pour nou kapab ganny 10 dimoun ki ale. Mon osi konnen pour dir ti annan en moman letan kot nou ti konmans fer bann serten proze rezyonal, kot la, sa bann distrik respektif ki mon'n mansyonnen, sa i dan bann letan plito pe al lo 2015, 2016, 2017. E akoz mon pe dir sa, se ki akoz at the back, ler nou bouz lo 2017, ler ki sa bann proze 24/24 in konmans vini, savedir en proze dan sak distrik dan 24 mwan. So, i pou tou depan ki stratezi ki gouvernman i deside adopte pour trouv solisyon lakaz pour bann dimoun dan en dele letan ki zot santi i rezonnab anliny avek resours bidzeter. E otomatikman, ler ou pe get the history over sa bann letan ki nou pe koze la, ou pe war pour dir abilite pei in sorti 100 unit par lannen, in mont en pti pe 250, 300 unit par lannen. E ler ou get demann lo li menm li, lo kote bann dimoun ki annan aplikasyon avek minister, ki pe travay, annan 18 an, e pe kontribye dan zot scheme, ti a pti pe pre, apepre dan 3000, 3100. So, matematikman, si ou pe delivre 100, 300, 300 lakaz, i vedir pour dir en dimoun pou bezwen esper en pti pe plis ki 10 an avan i ganny lakaz avek gouvernman. E la menm la kot i enportan pour sa zouti priyoritizasyon i vin enn ki en pti pe pli kler. I missed that. How long did they have to wait to get a house? Mathematically, it's about 10 to 15 years. Yeah. I mean, that's sort of, I think your scheme's not working, right? I mean, this lady's been waiting 20 years. That doesn't seem, but why does it take so long? I mean, why is there An relasyon avek son kes, i posib in esper plis ki 20 an, i annan bann kes ki parey, akoz lakaz an 2013, tranzisyon moving forward from 2010, i annan bann diferan events ki'n arive. Annan diferan events pour kapab at least stimulate en pti pe sa sekter, fer sir pour dir nou kapab delivre lakaz en pti pe pli vit posib. But if someone's been waiting 20 years and someone's been waiting 10 years, and then the person that's been waiting 10 years gets it before the person that's been waiting 20 years, I mean, then that person no doubt feels that they're being victimized on some basis. Why are they having to wait 20 years? I mean, is there private house building that is, is there a benefit to people from government housing? Is it so much cheaper that really it's your only hope of getting a house, or? Madam Chair, that's because sekter prive, the private sector, zot pa pou fer lakaz affordable. Ler nou pe dir lakaz affordable, gouvernman i heavily subsidize progranm lakaz. I mean, did the private sector ever make affordable houses? I'm not 100% sure. I'm sure at some stage some of them did make an attempt, but it was not, it has to be profitable. If it's not, private sector will not get it. Msye Babe, the policy gouvernman pa ti ankouraze private sector pour fer lakaz ki zot dir low cost housing, et cetera, pour dimoun. Ti annan okenn proze ki gouvernman ti ankouraz private sector pour join ladan? Mon pa pou kapab dir ou at that time. Mon pou kapab dir ou bann framework private partnership ki nou pe esey met an plas now, ki pa pe vreman pran traction akoz kekfwa kondisyon ekonomik now konpare avek sa bann letan i en pti pe diferan la. Pa tro attractive pour bann investors. You know, most countries in the world, private people, you know, build houses and they make profits and everyone has a house. Yeah, I mean, I don't Konman kapab dir sa? Konpare avek bann lezot pei, konteks isi i en pti pe pli diferan, ouswa parey bann, en pti pe similar avek enn de bann pei rezyon, sirtou dan Lafrik. I mean, I feel that it's different because the government's controlled everything. You know, and that makes it different. You know, this control that the government exercised over every aspect of society, starting with the coup, has made it now very difficult for there to be change. And the government's still controlling, and, you know, people are still waiting 20 years for housing, which it doesn't seem like they're being looked after the way they were promised. Why did they want the socialist change, right? It doesn't seem that it really benefited, well, those people that are still waiting 20 years at least. Can you just tell us about this agreement that people have to enter into? You have to enter this agreement to get a house. Lagreman li menm li, i plito en lagreman pour fer kontribisyon. Savedir ou pe fer investment dan ou future house. Akoz the numbers are as follows, Madam Chair. Last year, in kout gouvernman pour fer en lakaz en pti pe plis ki 1.1, 1.2 milyon roupi. E ler ou tir bann diferan subsidization ki gouvernman i aplike, sa lakaz i vann li baze lo saler sa dimoun, 700 000. So, nou pa anvi ki sa dimoun li antre dan lakaz, i konmans pey la. Nou anvi war lekel nou bann dimoun ki seryezman bezwen lakaz, e sa ki mezir ki mannyer sa dimoun i serye, se ki zot konmans fer zot kontribisyon ahead of time. Can I just, are you telling me one of those little houses over there in Perseverance cost 1.1 million to build? En apartman dan enn sa bann blok? I depan peryod letan ki ganny konstri, baze lo kou konstriksyon at that time. Wi, wi. E i annan zot ki pour sa bann pti apartman ater, kekfwa in ariv dan 600, 600 e kek, ler gouvernman in tir bann kou lenfrastriktir avek bann lezot subsidization, in vann li 400 e kek mil. I annan apartman ki nou'n vann li 500 000. Me selman, bann ki nou'n fer, mon dir ou, the figure from last year, Madam Chair, so that means i an relasyon avek lekonomi, how well the economy is performed and how well, anyway, kou pour konstri par met kare. 1.2 milyon ki ou pe dir, sa apartir lannen pase. Mon pe donn ou figir baze lo last year. En apartman dan en blok? Yes. Akoz en proze 24 lakaz pe kout nou en pti pe par lao, depan lo kondisyon teren, 20 milyon, 24 milyon. Be sa i drol, sorry, akoz mon konn dimoun ki pe fer en pti lakaz de lasanm oubyen trwa lasanm, i kout apepre 1.5 milyon. En lakaz separe. So, konman en apartman ki ou pa bezwen menm kantite miray e tou larestan, akoz i dan en blok, i kapab kout 1.2 milyon. Who's building these houses? Is the government employer building them? Non, pa ganny mwan mal, konpran mwan byen, akoz i annan bann diferan fakter ki antre, you know, i annan bann lezot kondisyon teren, bann lezot lenfrastriktir gouvernman bezwen build, si nou bezwen met STP and so forth. Ler ou azout tou sa bann konponan ansanm, the unit cost, the cost per unit, si en proze i ariv 30 milyon, ler ou divize par 24, of course, ou pou ganny dan 1 milyon e kek. Me selman gouvernman still i apply subsidy, savedir bann kou lenfrastriktir pa ganny pase lo sa kliyan. E sa i ganny absorbe par gouvernman, e still, at that time, gouvernman ti apply en subsidy baze lo zot income bracket pour zot benefisye avek en serten discount. So, finalman, i fer sa lakaz vin en pti pe pli abordab ki si nou ti pou fer li at cost ki nou'n incur pour nou build sa bann unit. Me selman, i annan lot kote ki sa bann housing units, parey la, lot kote Perseverance, i pa vreman socially amenable. I fer en kantite problenm evantyelman pour dimoun. dimoun i fer tapaz, i disturb kanmarad, i annan bann problenm sosyal ki arive. So, sa zot pa get ladan? I annan laspe ki ou pa pou kapab, ler ou pe design en estate, pran tou konsiderasyon, i annan bann serten keksoz ki ler dimoun i antre dan lakaz, zot bezwen konn sa bann lezot valer ki vin avek, par egzanp, ki mannyer respekte ou vwazen, ensidswit. Sa i bann challenge ki it's here to stay. Pas lo bor la, ou a war. Mon konn byen en pe akoz dan proze Perseverance, par egzanp, an 2010, 2011, mon ti dan Komite Nasyonal. So, mon konn en pe bann challenge ki ti la. Yes. Akoz ti bezwen met en steering committee la pour konmans bann laspe sosyal. Konn fer bann meeting avek bann dimoun ki mannyer pour konport zot, pa anmenn bann zannimo isi. Me still bann dimoun pa ti konpran akoz, e sa pli gran proze Sesel kot i anmenn tou le 25 distrik ansanm. Yeah. Avek son kote sosyal, son kote vyolans, kote subculture, tou sa i konplike e ozordi i reflekte dan Perseverance, en. Akoz ou pran dimoun dan tou le 25 distrik. Correct. La, sa kote ki vreman, vreman konplike. E souvan osi, i annan kestyon planning. Ler fer planning Perseverance, i pa'n fer bann fasilite pour zanfan osi. Zanfan pa zwe, napa okenn fasilite dan Perseverance. Sa osi en kou ke ler nou pe fer plan bann zafer, nou bezwen mazin kote welfare dimoun, pa zis donn lakaz, me ki mannyer sa dimoun pour survive, ki mannyer pour viv. So, dan bann proze, bezwen mazinen pour zanfan ki fodre fer, pour trwazyenm az ki fodre fer. Sa bann eleman ki nou pa kalkile dan bann planning. Mon krwar i annan serten eleman, bann planifikasyon ki la, i zis kekfwa finansman, par egzanp, pour bann fasilite ki siport en kominote, parey laplenn, en court, DA's office, bann lezot, daycare, kot sa osi bezwen ganny son modalite finansman avek pour timeline proze, i osi bezwen annan serten fason kan i antre. Petet lo kote Perseverance, i pa'n vreman antre dan son moman. Kot ler popilasyon pe antre, nou popilasyon pe grandi, sa bann fasilite osi pe antre, pe enzekte. La prezan ou war sa retar, pour dir popilasyon i deza la, napa sa bann servis. Me selman i annan lespas kot in ganny kite pour later, pour sa bann keksoz. Dan sa Home Savings Scheme, eski i korek ki repeyman, en dimoun i pran en loan, e ler i pe repeye, son lentere i kontinyen ganny sarze lo son loan orizinal, pa lo en reducing balance? Lo Home Savings Scheme, si mon konpran ou byen, Si mon eksplik ou ankor. Ale, silvouple. Si en dimoun i ale, i pret 500 000 roupi. OK? 6 poursan lentere. Son lentere i ganny sarze lo 500 000 roupi toudilon ziska ler i fini pey son loan. Kanmenm in peye pandan 4 an, 5 an, 10 an, ki son outstanding balance in ariv kekfwa 250 000, li ankor pe pey lentere lo 500 000. Mon pa tro asire si sa i le ka, en. Mon krwar i plito baze lo en reducing balance, akoz, par egzanp, pour lakaz, ler dimoun i antre, firamezir ou peye, ou lentere i bezwen dedwir baze lo kantite ki ou peye. Mon plis ki sir ki menm dan same will apply pour si ou pran en loan pour konstri en lakaz avek HFC, menm prosedir will apply. Sa i kouraman, me nou war dimoun ki'n vini pour zot zafer later depi lontan. E ler zot ganny zot papye, i montre pour dir zot lentere i kalkile lo original loan. Savedir ou pe dir mwan pour dir dan bann letan SHDC ouswa dan bann letan koumsa, en? Avan 2016. Avan 2016, en? OK. Dan bann lannen 80, 84. Yeah. But you've already paid it back. You've reduced the capital. Why are you paying interest on the original capital? That's the case if you look at the Tiran. I mean, that seems, a bank wouldn't do that. Can I just ask, so I'm in this housing loan scheme. Yeah. And I've saved, like, I don't know, 200,000, and then you're gonna give me a house, it's 500,000. Do you lend me the 300,000 then? No, the way it works is that, for example, in this particular, yeah, sorry, dan sa lenstans partikilye ki ou'n mansyonnen la, sa dimoun pou zis pey sa 300 000 diferans ki reste. Me selman i pou pey li an term en house purchase agreement at that value. I'm paying it to you. You're like my bank. Is that right? You're lending me the money. No, the way that it works, Madam Chair, is that the ministry builds the housing, and then we transfer the houses to PMC. E zot la pou manage propriyete pour gouvernman. So, ler nou fer alokasyon, ler minister i fer alokasyon, minister i transfer kliyan avek PMC. PMC prezan i get saler sa dimoun, i get kontribisyon ki'n reste, i get sa unit cost, i fer amortization baze lo tou sa bann fakter, enkli laz sa dimoun. So, prezan i vin avek en repayment plan ki sa dimoun i pey sa diferans lo en house purchase agreement. And how do you work out how much interest you're going to charge me on the 300,000 that I still owe? The interest is stipulated par gouvernman, minister, si ou le, e i vin lo sa bann, on a reducing balance. Savedir tou le lannen or tou le mwan, baze lo konbyen kliyan pe peye. Do you know what sort of rate, is it less than the bank would charge me? I think it's, mon krwar i less. If I recall correctly, I think it's 5%, but I can cross-check and let you know. Labank i normalman konbyen? Labank i varye, i annan ki 7 a 12% dan sa range koumsa. Yeah. You wouldn't charge me more than a bank would charge me? Normalman, non. Normalman, non. Abnormally, you would? I mean, what? No, the same principle will apply pour tou dimoun. Yeah. Par egzanp, si gouvernman i dir nou pou sarz en to lentere 5%, pe enport Denis, en lot dimoun, tou dimoun 5% across. Okay, and how much interest are you giving me on the money that I'm putting into this housing loaning scheme? How much interest am I accruing on that? I think, mon krwar i 7%, mon krwar, mon krwar. It's good. It's more than a bank would give me today. Yeah. And do I get every year, do I get a balance saying this is how much you've saved, this is how much interest we're giving you? Mon pa tro asire si HFC i fer en sirkilasyon, i dir ek sa bann kliyan tou le lannen la ou statement. I'm not too sure, but I don't think so. Yeah. Selman kliyan at any point in time, zot kapab at least ganny zot balans e konn en pti pe zot statement. Nou, kot minister, menm si HFC ki pe administre sa bann kont HSS, baze lo laspe finansyel ki vin avek, ou pe fer deposit and so forth. Nou kote minister, nou zis ganny en kopi sa lenformasyon pour nou kapab dir, be sa dimoun vre aktiv, e nou ganny li real time. Vre aktiv, i kontribye, e nou kapab track si sa dimoun pa pe fer en kontribisyon and so forth. Selman, But of my, sorry, of my savings, you haven't given me a house, you haven't given me anything, but I'm still ploughing my 10% every month. Do I get a statement every year saying you've paid this much, this much interest? I don't think you get, no. No. Non, well, zisteman, nou annan dimoun ki'n vin, ki'n dir nou ki zot peye, zot peye, me zot pa vreman konnen ki kantite zot annan. E apre zot ganny dir en serten kantite, zot krwar i pa korek, i paret lo kote administrasyon lo sa bann loan pa mars byen. Zot pa ganny en statement. Perhaps i en keksoz ki nou bezwen, ki nou kapab take up avek HFC, pour fer sir ki zot bann kliyan i ganny lenformasyon lo, lenformasyon, zot bann statement. But they do have access. Si zot bezwen call sa, demann en printout, zot gannyen. I zis kekfwa ki PMC, HFC li menm li kekfwa pa pran li lo li menm pour anvoy sa kliyan son statement tou le lannen. And this money that I'm putting into this housing scheme, are you investing it, trying to make it grow for the broader economy, or is it only dedicated for use for housing, no investment? It's only dedicated for housing. Right. And i ed HFC raise kapital pour kapab bann dimoun ki pe fer bann second house, first housing loan, pour kapab finans sa bann loan spesifik. Donk, Msye Babe, en bann konsern ki mon war personnelman, se par egzanp, plis klarifikasyon oubyen klarite ant Minister Later avek PMC, avek HFC. Yes, correct. Akoz parfwa i annan bokou konfizyon lo sa trwa nivo. E trwa antite diferan, e zot sipoze pou okip bann zafer lakaz. So, mon krwar si i annan okenn sizesyon ki zot kapab fer, se ki sistenm i kapab etabli pour bann kliyan konpran pli byen sa trwa antite ki mannyer i marse, ki kliyan i konnen, OK, si al HFC, ki sipoze gannyen konman lenformasyon, si al PMC, ki sipoze gannyen, e si al Minister Lakaz, ki sipoze gannyen. Sa, parfwa, mon leksperyans personnel i montre mwan ki parfwa annan keksoz ki pa mars la. Sorry, mon pa pe akize, en, me baze lo leksperyans. Mon krwar plito en mankman lenformasyon avek osi bann kliyan pour konnen egzakteman ki rol sa bann diferan antite. Akoz enn ler i annan bann, si ou kapab dir, i annan bann, par egzanp, si nou pe koz rol HFC, vreman kler son rol HFC li, en. Me selman bann kliyan i kapab konfize akoz HFC i annan de fonksyon. Enn, i asiste bann dimoun avek bann housing loans. E dezyenm, i facilitate sa bann koleksyon HSS, akoz i deza dan sa arena finansman li, en. I annan bann norm ki bezwen onor sa bann norm. E kliyan ler, si ou pe dir mwan HFC pe donn loan lakaz, an menm tan lakaz PMC pe donn, Sorry, a minute. I vin sa konfizyon. Facilitate the collection of what? If you are collecting revenues or you're collecting any form of cash, then you have to have, ou bezwen pe satisfer bann norm Labank Santral. E ou pe operate parey en financial institution la. E pa nenport dimoun ki pou anmas larzan, sirtou bann So, ou dir i annan de rol. Enn, i asiste avek donn dimoun housing loans. Correct, yes. E dezyenm, i kolekte bann peyman ki dimoun i fer kot HSS, kot Housing, Home Savings Scheme. Home Savings Scheme. Correct, yes. Be akfer i bezwen Home Savings Scheme dan sa ka, si i annan HFC ki pe fer sa? Non, gouvernman ti anvi, akoz ler nou pe get, mon pe dir ou, dan bann letan 2010, ler mon pe get bann dokimantasyon ki mon'n pas la, mon bokou ale, mon konpran en pti pe sekter. Ti annan bokou dimoun ki pe dir mon bezwen lakaz, me selman ler ou pe gete lekel ki vreman serye dan bezwen lakaz, nou pa ti vreman kapab distenge. E kan ou pe travay, ou annan 18 an, me selman ou dir ou pe bezwen lakaz, selman ler nou met ou dan lakaz, ou pa fer ou peyman. So, depi letan 2010, gouvernman ti dir, be OK, pour nou konnen vreman lekel ki serye, annou konmans sa zafer, sa Home Savings Scheme, pour kapab kontribye towards zot prop lakaz, e nou a war lekel bann dimoun ki vreman serye pour bezwen lakaz. E ou vwar ladiferans, la distenksyon, akoz konbyen la nou, si ou pou get demann lakaz, baze lo dimoun ki'n fer aplikasyon, i apepre 5000. Dan sa 5000, ou annan zis 3000 dimoun ki aktivman pe fer zot kontribisyon HSS, so, ou si ou pe fer planifikasyon an term bezwen lakaz dan Sesel, oubyen servi bann dimoun ki aktivman pe fer son kontribisyon. Ou annan en balans 2000 dimoun ki zot annan aplikasyon avek ou, me selman zot pa pe fer okenn kontribisyon. So, ou pa kapab pran li konman dimoun ki serye pe bezwen lakaz. E sa i fer ou ganny tou lenformasyon, fer ou ganny bon statistik pour kapab at least stratezikman planifye ki mannyer pour kapab delivre bezwen lakaz an liny avek sitiasyon pei ekonomikman. Si ou napa sa, HSS i vin en pti pe difisil pour kapab konnen egzakteman lekel ki serye, lekel ki pa serye. Can I just ask about this clause in the agreement, clause 6, that in the event I stop making the contribution continuously for 3 months, I will be classified as a defaulter, and upon causing default, I'm not entitled to any interest on the sums paid, while I'm only entitled to a refund of the principal sum paid. And any refund of such principal sum will ipso facto disqualify my name from the benefits of Home Savings Scheme and the benefits thereon. I ask about that because I'm putting my money into this scheme. And I get nothing from you. So then I decide, after 15 years of doing that, I'm not gonna bother with this anymore. So I don't pay it for 3 months. And then all you give me back, my money you've had for 15 years, is what I put in and none of the interest. That doesn't seem to me to be a fair clause. Can you explain the rationale? Nou pa anvi dimoun i servi HFC konman en labank. Lefe ki nou pe donn 7% lentere, nou anvi ki bann dimoun i war mekanizm ki pe met an plas, ki avek lentansyon pour nou kapab at least konnen ki nou annan dimoun ki aktivman bezwen lakaz. So sa larzan ki ou pe deposit, si ou pe reste fidel pour ganny ou lakaz, so bann lentere i ava akimile. But You're not a very good bank. So I put my money in there for 15 years, I get nothing, and then from you, and then I say I'm done with this, I don't pay, and rather than give me my money and the interest, right, you just give me back what I put in. So I don't understand how that's a fair provision. HFC pa operate 100% parey labank, Madam Chair. HFC zis en, si ou le, sa veikil pour sa purpose lakaz. The interest, you are like a bank. I'm putting my money in, I'm earning interest, so you are like a bank. You do nothing for me for 15 years. I say, I'm done with this scheme, and then I default, I don't pay anymore, and then you just give me back what I put in. So, but you are like a bank. Ou bezwen get sa motivasyon par deryer kreasyon sa Home Savings Scheme, e ki rezon, ki bann problenm nou ti pe esey ede pour rezourd. Si nou pe dir ek bann dimoun pour dir, be, ou pou fer, met ou larzan kot HFC, ou kapab tir li ler ou anvi, without a firm commitment, e si ou vreman ni bezwen lakaz, then nou pou war bokou senaryo kot bann dimoun zis pou fer deposit 1 an, 2 an, zour mon deside arete, mon arete, apre mon pou tournen, mon dir mon aplikasyon X amount of years, menm si mon pa'n servi sa aplikasyon avek mon bann repeyman, e ou pou ekspekte gouvernman santi li oblize pour donn ou en lakaz. Nou anvi sa bann dimoun i vini avek sa responsabilite. Ou annan bezwen lakaz, wi, ou'n fer aplikasyon, wi, fer ou kontribisyon, e baze lo progranm ki an plas pour konstri lakaz, ler i ariv son moman apropriye, ou ava gannyen. Si ou drop off in the middle, ou sanz, ou dir ou nepli bezwen lakaz, then i pa kapab vin konman en mwayen kot ou'n servi HFC konman en savings bank. Wi, me lot kote, HFC osi i bezwen donn en garanti, si ou le, ki apre en serten letan, i pou kapab deliver. I pa kapab tou lo en kote. That's the problem. I fer li unfair pour sa dimoun ki'n met son larzan dan sa kont pandan, dizon, 15 an, e i annan serten ki'n dir nou plis menm, sa madanm ki'n pey pandan 20 an, ki pe espere tou sa letan. E apre, i pa ganny nanryen. I pa, it's not fair. I annan lot fason ou kapab get li sa. Wi, ou kapab zis not fair. Akoz lot kote, nou pe dir HFC, li, i kapab fer mannyer i kontan. I a kapab pran 20 an. Dizon, en dimoun ki'n tournen, ki'n konmans travay dan 20 an, 18 an, 19 an, 20 an. Apre 15 an, probableman, in annan en fanmir, son sitiasyon in sanze. I bezwen war en lot parman. I pa kapab esper tou sa kantite letan pour li ganny en landrwa. E akoz sa, i ganny pini, son larzan ki petet i ti al met dan labank, i ti al ganny en pti lentere 4%, i pa ganny nanryen. I pa byen. I bon, i enportan pour note la pour dir HFC napa kontrol lo konstriksyon lakaz e kan dimoun i ganny asiste. HFC zis resevwar sa bann deposits. Responsabilite an term stratezi avek kan bann dimoun i ganny asiste avek bann policy decision, sa reste avek minister. An menm tan, minister avek gouvernman i kapab dir osi, it's not fair ki en dimoun ou dir ou'n kontribye tou sa bann letan, 15 an ou pe espere, en lakaz i ariv 800 e kek mil, ou'n kontribye zis 30 mil e kek roupi. Sa osi nou bezwen met li an perspektiv. E ler ou get statistik ozordi zour la, ou annan ou dan sa 3000 e kek dimoun ki'n mansyonnen la, zis 30% bann dimoun ki'n kontribye par lao 10% pri en lakaz. Sa vedir si nou pe etabli pri en lakaz baze lo rate konstriksyon over dernyen 15 an, dernyen 3 an, sa vedir nou pe delivre en lakaz at a value of 800 000. E konbyen dimoun ki'n kontribye 80 000 dan zot kont HSS? Zis 30%. Ou war, ki montre pour dir, menm si sa scheme in la depi 2010, bann dimoun pa'n vreman annan en firm commitment. E si, par egzanp, ti pe kontribye en pti pe plis, nou ti annan plis, kekfwa i ti ava ed gouvernman pour delivre en pti pe plis. So, nou bezwen get sa bann balans osi avek kiltir, avek kwa ki nou pe esey rezourd. It seems to me, but it seems to me something happened, you know, to, like, people just expected things to be given. And I think there was a system where there was the patronage principle. You're going to give me something. We've heard a lot of evidence of people getting things because of their association, right? Yeah. But if, let's say I'm in this thing, I've been putting my money in for 20 years, then I'm done. So I ring you up and say, I want it out, all my money out. Do I get my interest then? I annan bann sitiasyon kot minister in pran konsiderasyon, in dir wi, donn li avek lentere. I annan. So menm si sa i en clause ladan, i annan bann sitiasyon, yes. Have no right to that interest, even though now I've found private contractor going to build me a house half the price of yours. No, no. I can't get my money out with my interest. If the objective is being met, Madam Chair, the objective is actually to encourage, si ou annan bezwen lakaz, ou solisyon ki nou rode, menm si dan sekter prive, i satisfer sa bezwen lakaz, nou pou donn ou larzan back avek lentere. Me si ou pa annan lobzektif, le kwa ki nou annan progranm, we won't allow it. Interest. I want, will I get the interest over the 20 years that Yes. Every cent? If you're meeting the objective to get yourself a house. Ah, but I'm not getting a house. I'm done with that idea. I want to go travelling. Can I get my money out with interest? Probably not. No. I mean, Selman, Msye Barbie, si ou konsidere, i pe fer en peyman avek HFC. I annan en lapey ki fix. I fer en kontribisyon avek HFC. Apre, i bezwen pey son lokasyon osi. Alor, i pa kapab kontribye plis. Dan sa bann ka partikilye, nou tant pour exercise en pti pe fleksibilite. Sanmenm sa ki nou dir, nou pa penaliz sa bann dimoun, nou get en pti pe plito sa disiplin avek sa consistency. E si, par egzanp, ou pe, i normal, nou konn sitiasyon nou bann dimoun, nou lo en saler 8000 roupi, si ou pe pey lokasyon 6000, 5000, i annan ki even pe pey lokasyon avek son partner, 15000. So, nou tant pour allow ou pour pey en pti pe mwens. Sanmenm sa ki nou pa pe get egzakteman the amount. But that, anmenmtan, nou pe war pour dir pa'n tro fer nou dibyen, akoz bann dimoun i, mon kapab kontribye 150 roupi par mwan, ki ler mon get mon sa 10 an ki mon'n espere, mon'n zis kontribye mon 40 000 roupi, mon ekspekte ganny en lakaz 800 kek mil. So, i annan bann rezon, bann motivasyon akoz nou pe esey reget en pti pe ki mannyer nou kapab sanz sa polisi pour osi pas en pti pe responsabilite lo sa bann kliyan. Pa neseserman tou keksoz gouvernman ki pou provide. Wi, me si zot ti kapab fer en fason ki ler en dimoun i oule en lakaz, olye al lwe ek en prive pour 15 000, i lwe avek HFC, HFC ti a ganny bokou plis reveni. Sa i pou zis marse si gouvernman i annan larzan pour konstri sa bann lakaz pour nou kapab rent. E dan sitiasyon kot nou war nou difisil pour nou kapab at least ganny sa larzan pour nou konstri. Akoz si, en legzanp, get li dan konteks matematik, en. Si dan dernyen 3 an nou pe konstri, pour konstri en unit lakaz, pe ariv nou en close to 1 milyon, 1.1. Zis mazinen pour nou kapab konstri 1000 lakaz pour nou kapab at least satisfer en group dimoun ki pe rent. Akoz nou annan nou apepre, roughly apepre en 600 a 1000 dimoun ki pe rent lakaz ozordi zour. Pour zot, ou dir, be ok, mon pa donn larzan landlord, mon ava plito pey zot direkteman dan sa lakaz. But sa i pou pran en kou sibstansyel lo bidze gouvernman, unless nou pe pran en loan aleksteryer pour nou kapab repeye, be sa osi i depan lo abilite pei pour nou kapab pran en loan eksteryer. So, i annan bann balans ki nou bezwen esey gete, baze lo sitiasyon pei ekonomik, kwa ki nou kapab fer in the good times. Ler mon dir good times, ekonomik ti pe perform ase byen, nou ti war nou ti pe fer apepre 300, 350 lakaz par lannen. I pa zis osi depan lo fakter bidze, i osi depan lo kapasite pei an term raw material, travayer, e anmenmtan departman lenfrastriktir pour manage e supervise sa bann prodwi. So, i en melanz tou sa bann zafer pour nou kapab gete egzakteman kantite lakaz nou kapab prodwi par lannen. E si nou pe etabli en maximum capping pour dir, be, on a good year, ler ekonomi pe perform byen, sekter konstriksyon pe kapab generate ase materyo, ase labor, nou kapab konstri nou 300, 350 lakaz. If you look back in terms of now the numbers, e ki avek en prozeksyon realistik pour nou gard dir, be, ok, si nou annan 3000 demann lakaz, konbyen letan, baze lo bann kondisyon, si sa bann paramet i reste fix pour nou kapab satisfer demann lakaz, fasilman nou tonm 10 an. Unless nou pe get bann lezot fason fer li, en pti pe outside the box, ki ou segregate en pti pe bann diferan group dimoun, e bann ki annan abilite kapab pran personal loan avek labank, zot bouze, ou zis fer available later ek lakaz. Those are the solutions ki Minister pe look at as we speak now. Ler ou dir 300, Zot annan en nosyon konbyen housing unit i annan konmela dan Sesel? PMC i annan the exact amount of stock konbyen i annan. Mon pa mazin the figures at the top of my head. Selman PMC i annan. Ler ou dir houses la, ou dir housing units, parey en blok apartman, Non, non, en lakaz. Be it en lakaz en lasanm, de lasanm, trwa lasanm, or en apartman. En apartman, yes. Wi, en unit. I annan exact figure. Akoz whatever ki nou build, apre PMC ki manage. An relasyon ek sa kliyan, eski kliyan in fini pey son lakaz. Mon pe demann pour globalman prive. Non, nou napa de exact figure. An realite, nou pou only ganny de exact figure ler census i konplete. Akoz mon war toultan pe fer lakaz, fer lakaz, toultan i annan demann lakaz, me i annan zis 100 000 dimoun. That's part of the problem. Akoz ler ou pe get kantite devlopman lakaz ki annan, ou pe get, anyway, kantite demann, i annan keksoz ki pa pe egziste. So there's a problem somewhere. E nou bezwen esey rode egzakteman kwa ki fer demann lakaz kontinyelman monte. Eski en problenm sosyal? Si en problenm sosyal, ki group dimoun ki pe ganny, ki'n pri ladan? Ouswa i annan bann lezot issues ki nou pa pe adrese. Par egzanp, eski bann mayon fanmir ki pe dezentegre, finalman, manman i annan en bout later, pa anvi donn son fiy pour fer, finalman, tousala i retourn kot gouvernman. So those are the things that we need to dissect pour nou kapab get byen. What are the root causes of ki pe drive housing demand? E zot pa fer sa kalite resers? Come again, madam? Zot pa fer sa kalite resers? It boils down to having dimoun. Pour le moman, minister napa sa ki nou apel bann dimoun ki fer policy analysis, anmenmtan ganny bann resers asize, fer bann dokimantasyon, fer analysis, gete. An realite, la, pour get li, nou ti pe esper en pti pe sa census 2020 pour nou kapab at least fer en portre global, pour nou kapab war ki sitiasyon i ete, plis avek bann lenformasyon ki nou annan. Me selman still ou bezwen dimoun pour asize pour get sa bann pti, get en pti pe bann trends, touch base avek bann lezot sekter. Right now, we don't have the personnel. Sa mon kapab dir ou upfront. So you're waiting for the 2020 census, did you say? Yes, because Because of COVID, it didn't happen. The census was 2010. Right. Even then, nou ti pe ganny dir pour dir, lenformasyon ti pe montre pour dir kantite unit lakaz ki nou annan i ase pour satisfer demann. Me selman anmenmtan ou ti pe war pour dir demann kot gouvernman i vin en bottleneck. So, obviously there's a problem somewhere. Me selman si ou dir mwan en minister napa en sistenm analiz bann lenformasyon pour zot kapab pran en desizyon polisi ki baze lo realite. Savedir sa minister, se ta ki met son lide ki li, kekfwa in reve yer swar, kekfwa in tande dan bazar, nek i zis annan en lopinyon, en lide, met tou ansanm, i fer. Depends on who's getting paid. Pa egzakteman. Nou annan nou bann lenformasyon ki nou anmase. Savedir nou bann lenformasyon lo aplikan, nou bann lenformasyon lo bann demann, konbyen i koute pour nou fer en lakaz, kantite later ki reste nou pour nou kapab at least build proze lakaz lo la. Sa bann lenformasyon koumsa nou annan. Ler mon pe koz ou bann lezot lenformasyon ki manke, bann lenformasyon ki bann lezot sekter i anmase lo en baz nasyonal, pour nou kapab, par egzanp, akoz nou dan sekter nou, i kapab annan bann lezot fakter dan lezot sekter ki pe compound the problem. Par egzanp, si nou annan bokou bann issue fanmir, kot the social fabric pe ganny dezentegre, ou bezwen gete konbyen ka, bann ka parey, e gete lekel nou bann aplikan ki kekfwa i pri ladan, ou get motivasyon bann dimoun osi, mon pou fer aplikasyon lakaz, kwa ki'n pous mwan fer aplikasyon lakaz? Eski mon manman in met mwan deor, mon bezwen al rent? Eski mon pa pe ganny permisyon, sa, i annan serten issue fanmir? Akoz, ouswa, anyway, i pa zis lo kote minister sa, en. Ler ou get li, i annan pli gran lenplikasyon nasyonalman. Akoz nou pe war pour dir bokou dimoun pe dir, be, mon propriyete, it's my property, ou a rod pour ou. E gouvernman i a donnen. Be that's the wrong message, konmsi, akoz resours i limite dan pti pei. Zot pe carry on ek sa ki zot in tande avan. Wi, gouvernman i a donnen. Gouvernman i a donnen lakaz. Pli grav o nivo nasyonal. En kestyon nasyonal planifikasyon. Akoz sa pa, ou pe dir, toultan, otan bann plan devlopman nasyonal pour 1 an, 2 an, 3 an, menm 5 an. E mon rapel dernyen dokiman ki mon konn byen ti 2020 SDG. SDG, kot i annan tou bann departman ki fer bann planning, projection. Ou war bann diferan sif ki ladan, tan lakaz, tan lekol, tan lopital, mon rapel byen. Me sa bann kalkil baze lo kwa? Sa i baze lo sitiasyon aktyel, i pa pe neseserman rezoud bann fakter ki pe kontribye. Ou bezwen en stratezi ki pour rezoud sa bann fakter ki pe kontribye. Par egzanp, si nou pe dir pour dir laplipar bann keksoz ki pe drive housing demand, i bann sekter, i bann fakter sosyal. Then Social Affairs avek bann lezot partner, Family Affairs, zot bezwen annan serten progranm ki adres serten motivasyon pour sa keksoz. Konpran? Right now, as we speak, si mon demann i X amount, I need to plan for X amount. Konpran? Ou pa pou kapab rezourd tou sa bann fakter ozordi pour demen, be selman ou bezwen en plan avek en outcome ki ou anvi sa plan i achieve dan en dele letan, par egzanp, ki nou santi rezonnab. And then, ler ou ariv la, ou a gete, be ok, eski in fer lenpak? Eski nou demann in desann? Mon a donn en senp pti legzanp. Nou konmans sa proze 24/24, nou demann ti 3100. Ler nou fini laplipar distrik dan 24/24, at the back of 2021, konmans lannen 2021, demann i 2800. Nou fer the whole year of 2021, le 9 Desanm la, demann in monte, in ariv 3027. So, i montre ou pour dir annan bann lezot pti fakter ki antre, ki an zwe, kot, ou konpran, i kapab ozordi mon pa pe kontribye, zour i ariv en issue, mon vini, mon activate mon aplikasyon, mon fer mon kontribisyon. So, there are other factors dan sa sekter lakaz ki kekfwa nou devret pe rode ki mannyer nou deal avek. Eski... I have absolutely no idea what he's saying. I'm sorry. Yeah, I have absolutely no idea what you're talking about. He was giving us the example, the 24-24 housing project where the government would build 24 houses, 24 units in 24 months. In 24 districts. In 24 districts, sorry. Per year, per year. So that, 24 units in 24 we started the program with 3,100 applicants, and at the end, well, going towards the end of the program, early 2021, the numbers were down to 2,800. But by December this year, the demand was back up again to 3,027. So that means you cannot really pinpoint a downward trend or upward trend, but what you're seeing that people come and go depending on their specific situation. If today I'm getting issues with my mom or I'm trying to sort out some social issue, okay, I'll apply for a house because that's the solution for me now. Can I ask, is there a lot of, I see all these workers in backs of trucks all the time driving around. Is there a lot of competition to build these houses for the government? Is there a lot of construction companies? For all projects we tender, with all, avek tou, parey bann larestan servis ki nou tender, I would assume that i annan konpetisyon. Me selman nou ti osi ekspekte pour dir, in terms of the rate per square meter, i tant pour desann, i vin en pti pe pli abordab. Nou pa'n vwar sa. Sirtou ler ou pe met ta konstriksyon online, savedir i annan ta loportinite pour bann kontrakter partisipe e donn en pti pe konpetisyon bann kanmarad. Nou vwar pour dir rates per square meter i tant pour stabilize en pti pe anler, i pa'n vreman desann. Selman i annan bann lezot fakter, akoz ou pa kapab vreman mezir kou konstriksyon. La mon pe zis donn zot mon lopinyon, mon pa dan eksper dan konstriksyon, be zis donn mon lopinyon, en. I annan bann lezot fakter ki ganny atribye avek sa. Ki ou pa kapab vreman, ou a dir adres sa, i a fer sa desann, akoz ou annan bann travayer, GOP, landrwa reste, kou materyo, importation, foreign exchange, fuel. So there's a lot of konponan ki antre ladan, ki enfliyans en pti pe sa konstriksyon li menm li. So pour ganny bann competitive rates, i pou depan lo ki mannyer lekonomi i ete li menm li, e ki mannyer lekonomi pe koz ek sa bann diferan fakter ki pe enfliyans. Par egzanp, mwan konman en kontrakter, pour mon kapab donn en competitive rate. Me, ebyen, i annan dimoun ki'n eksplik nou, avan koudeta, ti annan proze dan bann distrik, par egzanp, kot bann dimoun ti vin ansanm, ti ganny funding avek gouvernman, e zot ti fer konstriksyon zot prop lakaz. Mason, sarpantye, diferan dimoun ki avek, konmsi anmenn sakenn son diferan skills, e zot fer en proze pour dimoun dan zot distrik, e aparaman ti mars tre, tre byen. Eski HFC avek sa bann lezot, well, minister ki'n vini apre, in annan okenn konsiderasyon pour fer proze koumsa? Involve dimoun dan zot prop building? Pa sa ki mon'n vwar. Ou konnen sa proze, sa ki mon pe dir la? Yes. An realite, ler mon ti pe fer mon bann en pti pe resers pour nou kapab fer en housing conference, nou ti pe ganny en pe bann materyel ki ti montre bann diferan lapros, bann diferan leta, pour nou kapab esey ganny konprenezon ki mannyer nou ariv kot nou ete la. Me selman mon vwar osi pour dir i pa'n vreman en progranm ki'n kontinyen. Mon pa'n al dan detay, mon gete akoz, ki lakoz ki sa pa'n ganny kontinyen, etsetera. The one party system ti met li akote. Mon panse avek lentrodiksyon SSDC osi, sa in tir sa. So, for now, i pa en keksoz ki nou pe gete, nou pe plito get en pti pe lo diversifikasyon bann diferan prodwi baze lo affordability nou bann kliyan. E ankouraz bann dimoun kot i annan zot later pour zot fer zot devlopman zot menm, ouswa kot paran i annan posibilite donn zot en bout pour fer en pti devlopman. Petet bann kolaborasyon koumsa i kapab vini lo bann dimoun ki annan bann pti housing loan, second housing loan, pour zot kapab gete dan kominote ki zot kapab ed zot pour fer zot lakaz. Me selman pa en progranm spesifik ki target sa. Ou pa krwar ti en bon keksoz pour ankouraz dimoun dan kominote pour travay ansanm? Well, i en bon keksoz, wi. As long ki ou kapab garanti sa outcome sa keksoz ki arive dan en letan ki akseptab. Ben, ti arive. Build, I mean, the houses that you build are solid houses, right? There's all these terrible winds and rains and the houses stand firm, right? So they're well-built houses. Mr. Ernesto explained that to me. I remember it, but I've observed it, right? The houses are very well built. So there would have to be, that may give other complications in terms of meeting with planning. You'd need planning approval, you'd need all those people, you'd have to talk to the environment people, all those people that you have to talk to to do that. So it's a nice idea, but Back to Mrs. Watson. Apre, mon dernyen kestyon, se, i annan en konplikasyon ler bann unit fini ganny fer, ler fer alokasyon sa bann unit avek dimoun. Koriz mwan si mon mal, parfwa la, parfwa na kriter pa tro kler parler. Mon konnen enn de ka kot i dir, OK, sa proze i ganny fer dan sa distrik, me i bezwen pran enn de dimoun dan lezot distrik pour anmennen. I deza arive sa? Non, avek sak alokasyon ki nou fer, par egzanp, si nou pou fer, annou donn en legzanp tipik, si nou pe fer nou en proze lakaz dan distrik Anse Royale, sa proze pa pou al 100% pour tou sa dimoun Anse Royale. OK, gouvernman pou gard apepre en serten poursantaz, normalman en pti poursantaz, kat lakaz, sa kat unit, si i annan 24, nou pou donn distrik 20, nou pou gard kat. Akoz nou fer sa, se, i annan bann lezot, i kapab annan bann, par egzanp, dan ka 24/24 la, i annan proze ki nou pa'n kapab enplimante, baze lo bann diferan teknikalite. Par egzanp, Glacis, Les Mamelles, nou'n zone li kapab at least fer en proze redevlopman. Plaisance osi nou kapab fer proze redevlopman. So, an term stratezi, Minister bezwen kit en serten kantite lakaz dan sak sa bann proze pour nou kapab satisfer bezwen bann lezot distrik ki pa pou zanmen ganny lakaz, ouswa pa pe vin dan en moman pros. E sa i permet nou kapab at least satisfer bezwen. Si en dimoun ki en top priority dan distrik Glacis, par egzanp, nou kapab bouz li, donn li en solisyon lakaz la, baze lo son sirkonstans. E sa nou'n fer dan tou sa bann proze ki nou'n enplimante, pour nou kapab trouv solisyon pour bann dimoun ki en top priority dan zot distrik. Se sa, ki housing, ou dir nou annan nouvo sistenm, non? Annan nouvo sistenm konmela? An realite, depi 2017, sa i bann ka sistenm parey ki nou pe enplimante, nou pe fer li avek bann paramet en pti pe pli obzektif, en pti pe pli kler. Wi, nou konsyan, menm si bann dimoun pa pe tro ganny konpran sistenm, be selman i bann kriter kler, 14 paramet vreman kler, i posib ki nou bann aplikan pa pe tro ganny konpran egzekisyon sa. Sanmenm sa ki nou pe fer review la pour nou kapab gete ki mannyer nou kapab fer li en pti pe pli rafinen, pour zot osi konpran byen egzakteman kwa ki annan ladan, ki mannyer priyorite i ganny etabli. Lenformasyon i bezwen ganny pase avek sa bann dimoun ki pe peye, wi. E menm si nou pou pas lenformasyon, Madam Chair, pou remarke pour dir dimoun ler zot pou swazir ki lenformasyon zot pou retain. Zis ler zot dan bezwen, zot pou vin kot ou. Ou pou kapab fer en pti media campaign ou communication strategy, tousala pou vin, tou konpran en serten poursantaz ki pa pou ganny li. Ki pa pe konpran. Yeah. So now you have this fair system with objective criteria. What about all those people that suffered under an unfair system? How is the unfairness that have accrued to them over the last decades going to be taken into account in that objective system, which might push them out again to the bottom? I mean, the people that say the district administrator knew I wasn't with the party, so they never allocate, they lost my form time and time again. They lost my form. That's what people tell us. I couldn't get a job in the government ever. Maybe I was stuck in prison. Maybe I was threatened that my security couldn't be secured, so I left and now I'm back. I mean, those people, does this objective system give any weight to the previous victimization that may or may not have occurred, right? But is that looked into in any way to try to make up for, like Mrs. Anakura's case? Yeah, nou bezwen get li on a case by case basis, baze lo kwa ki sa kliyan i vin avek, avek son bann diferan levidans. E si i annan serten rekomandasyon ki vini, even force kot Truth and Reconciliation, ba, vin fer son bann zafer pour Minister konsider sa. Nou get li on a case by case basis. E si i annan serten merit, i annan case ki nou'n fer, kot nou, la nou si adres li. Selman nou napa en sistenm ki nou kapab dir pour dir sa i koumsa, ler i vini, nou enterpret li koumsa, akoz tou ka ou bezwen get li baze lo son spesifisite. What about alegasyon ki nou'n ganny plizyer, ki sa bann proze lakaz ti ganny fer sirtou pour koensid avek letan eleksyon? E ler sa i arive, prezan dimoun i ganny allocate, i ganny donnen bann units, et cetera, lo baz zot sipor politik dan eleksyon. Sa mon pa pou kapab donn en komanter lo la, Miss. Sa ki mwan mon konnen, se ki an term lenplimantasyon proze, sa i ganny planifye lo kote management Minister. Bann lezot diferan akter dan sa laliny, par egzanp, kot Departman Lakaz, si ou pe dir mon proze pe al pare dan X amount of months, nou travay pour nou kapab prepar nou bann group dimoun, update nou bann dimoun, ganny byen nou bann aplikan pour alokasyon. Bann lezot motivasyon ki avek sa, konman en teknisyen, nou pa pou vreman antre ladan nou. Can I ask, I'm the minister. I'm the minister, yes, and it's election time. And I want housing promised to this person, this person, this person, because they've got huge families and I think they really need it. Do I have that discretion? If you do, then you have to give instruction on files, documented on file. You have to instruct the accounting officers. But I'll just write one of those handwritten notes that no one can read thereafter. It has to be on file, madam. Nothing, it has to be on file. Otherwise, but I can say, you know, it's like 3 weeks before the election, right? But I'll just say these people who come to me, I've been knocking on doors, I've seen their desperate situation. I want them to be given priority. I can do that. I arive sa bann keksoz, non? Prezidan i kapab telefonnen. It's possible. Selman dan mon letan ki mon PS Lakaz, mon pa'n ganny bann sirkonstans kot mon ganny lenstriksyon sorti kot Prezidan or avek en minis donn sa en lakaz lo en bout papye. Si in vini, in vini, ler mon dir si, baze lo bann case ki mon'n vini parey la, nou pe koze bann case spesifik la, in vin avek son lenstriksyon on file. An rouz. Well, how long have you been there? How long have you been there? I've been here for, it's going 5 years now in March. So you're fresh. You're new, right? Because we do know about, especially during the presidency, presidential elections, of, you know, well, but also for other reasons, right? Yes. President René, we do know that a lot of property was disposed of by Mr. René. He believed that the people deserved it, but Plizyer dimoun in dir nou. I said, many people have told us here. People have told us, yeah. Yeah. Ekri avek son bolpen rouz, donn li. So far mon pankor ganny sa bann lenstriksyon, so. Mon pa'n war sa. I mean, you know, when there's discretion like that on the part of a powerful person, there's always the potential for there to be abuse, right? There is, so. Yeah. Kwa, problenm lakaz Sesel i la pour touzour serye li. E Minister Lakaz, avek tou son bann partner, bezwen fer li en devwar pour donn lenformasyon kredib e souvan osi, pour bann kliyan i konpran byen ki mannyer bann sistenm i marse. Yes, correct. Par egzanp, si annan en scheme ki zot pou met an plas, i annan en nesesite pour donn lenformasyon ki dimoun kapab abzorbe. Kan i annan 14 paramet, 15 paramet, bezwen refine i byen. Me menm si refine, bezwen annan en sistenm kot ou kapab eksplik dimoun, konpran popilasyon dimoun, pa nou tou ki akademik, konmsi pour al dan gran, gran, gran konsiderasyon akademik. Fer li senp ki, ler ou dir mwan sa i koumsa, mon konpran. Ou konpran ki mon pe dir? Akoz parfwa mank lenformasyon i en problenm. Mon panse osi, nou difikilte avek minister, nou en minister teknik. So nou konn langaz teknik, be nou pa konn sa bon langaz ki nou, ler pour nou eksplik sa kliyan, ki mannyer nou tir li dan sa konponan teknik, nou break it down. Mon panse sa i bann fot ki nou'n fer 2017 an montan. La avek bann revizyon ki nou pe fer, nou pe pran sa an konsiderasyon pour nou kapab at least rod en meyer fason pour nou eksplik li. Akoz dapre nou, ler nou pe eksplik li an term teknik, nou krwar dimoun pe konpran, be pa neseserman. Dan lalwa, bann regilasyon ki an egzistans, se enportan ki dimoun konpran sa, akoz si ou pa konpran sa lalwa, sa regilasyon, sa polisi, i pli konplike pour ou. Mon donn en legzanp. Ler i pe dir en housing estate, ki diferans ant en housing estate avek en condominium? En? Ler ou dir low cost housing project, ki diferans avek en condominium? E condominium osi, i annan, be sou lalwa, i annan diferan kalite condominium. Tou sa fodre dimoun konpran byen. Condominium. Condominium. Flats, apartments, block of apartments. Yeah, it's American, yeah. We use, yeah, that's it. They use all sorts of terms, but people don't understand. Yeah, yeah. Sometimes they say housing estate or condominium or something different. So people have to understand those classifications. Yeah, you're right. Heard of Mrs. Anakora's problems. Ki ou mazinen nou kapab advise Madanm Anakora dan sa ka? Selman ler mon pe get son premye paragraf son let, en, mon pa tro, mon war li plito pe pous pwen la pour later avek gouvernman, mon pa tro war lakaz ladan, en. So, mon pa konnen, i pou tou depan lo son laz la, Madanm Anakora. Anmenmtan, avek son abilite personnel li menm li, ler mon dir abilite personnel, mon pe koz son financial ability la, en. Li bezwen fer serten legzamen pour gete egzakteman konman dimoun ki annan bezwen lakaz. Si mon pou ganny en bout later demen, si mon pou kapab devlope, si mon pou kapab ganny loan pour mon devlop sa later. Sinon, then mon bezwen pe queue up pour en aplikasyon lakaz. Depandan lo son outcome la, si i annan, par egzanp, pe dir, i annan serten victimization, what not. I annan lakaz, wi. Me apre tou sa kantite letan, petet baze lo bann facts and findings, i kapab vin konman en rekomandasyon ek minister ki mannyer nou pou entertain son bezwen lakaz. Selman li, i pou tou depan, mon dir ou, mon pa konn sa kliyan avek son bann lezot spesifisite. Selman i ti a bon i gete egzakteman ki mon ete. Akoz si mon ganny en later, and then I cannot build, i pa vreman fer sans, akoz still mon pa achieve lobzektif ki ganny lakaz, mon kapab at least bouz avek mon lavi and turn it into a home. I mean, I think she, sorry. Premye laplikasyon an 92. I ti annan 20 an sa ler, sa vedir la i annan 50 an. Wi. I think she needs a house, but what she's also done over the years is with the promise that she was getting land, she bought a lot of building materials, but she had nowhere to store them, and the promise didn't materialise. So all of those materials that she invested her money in were ruined. So now she feels that you should build it for her, right? The house. That's, you know, her. She's sent us pictures of all the building materials she's purchased and their deterioration. I mean, Yeah. No. But it's good that she now got some land. That was recent, very recently. So that's a really positive step, given that she made her first application 30 years ago, pretty much. But yeah, okay. Sorry? No. Thank you very much, Mr. Barbie, for coming and explaining everything to us. I think I have a much better understanding now of the scheme and the benefits of the scheme, except for the interest payment I'm not gonna get when I go travelling on my savings. But yeah, so we have no further questions unless there's something you would like to add. No, it was a pleasure, and you're welcome. Thank you. Thank you very much. We appreciate it. Yeah, it's been very helpful. Yeah. Thank you. Very helpful. So we will adjourn now and we'll return at 11 o'clock. Thank you. All rise.